Today we read the poem Solitary Reaper written by William Wordsworth. A thing of beauty is joy forever. The scenic view of a picturesque sight pleases our eyes. The haunting melody of a cuckoo soothes our soul. A soulful tone of a singer amuses our heart. The moment we take leave of this sight or sound, they occur to us recurringly in a flashback. We can hardly part with them. The voice and the vision have a long lasting effect on us. They continue to be a perennial memory with us. They never cease to be. Have you ever experienced such charming beauty and music? You must have. Well, let us read the following poem to note how the music of a Scottish girl exercises an everlasting impact on the mind of the poem William Wordsworth. One day, while William Wordsworth was walking in the high Scotland, he heard the song of a young girl, which girl was alone, एकुटिया. The song impressed him so much and he decided to write upon a poem. From this poem, we came to know two things. One is the level of the girl and the other is her expression of sorrow. The girl is working and singing at the same time. ଓଡ଼ିଆରେ ମୁଁ କହିଦେଉଛି ପିଲେ ଶୁଣ, ୱିଲିୟମ୍ ୱାର୍ଡସୱାର୍ଥ ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବାଟରେ ଯିବା ସମୟରେ ଦେଖିଲେ ଜଣେ ଯୁବତୀ ଝିଅ ଏକ ସମୟରେ କାଟି ଚାଲିଛି ବିଲରେ ଏବଂ ଗୀତ ଗାଇ ଚାଲିଛି। ଉକ୍ତ କବିତାରେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର କଥା ଆସୁଛି। ଯେଉଁ ସମୟରେ ଗୀତ ଗାଉଛି ଏବଂ ତାର କାଟିବା ଶୈଳୀରୁ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯେ ସେ ମାନେ ବହୁତ ଦୁଃଖ ଅଛି ବୋଲି କବି ଜାଣିପାରୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ କ'ଣ ବିଷୟବସ୍ତୁକୁ ଯିବା ଏବଂ ପଢ଼ିବା କ'ଣ କବି ଏଠି କହୁଛନ୍ତି। Behold her single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself, stop here or gently pass. While poet passing through the highland Scotland, he saw a young girl reaping and singing alone. So the poet requested the passerby to stop at that place to enjoy the music or to go away slowly, not disturbing the girl. ତାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଯେତେବେଳେ କବି ସେଇ ବାଟ ଦେଇକି ହାଇଲାଣ୍ଡ ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବାଟ ଦେଇକି ଯାଉଥିଲେ, ସେ ଦେଖିଲେ ଜଣେ ଯୁବତୀ ଝିଅ କାଟୁଥିବାର ଏବଂ ଗୀତ ବୋଲୁଥିବାର ଏକୁଟିଆର। ତେଣୁ କବି କ'ଣ କଲେ, ପଥିକମାନଙ୍କୁ, ପାର୍ଶ୍ୱରବାଇମାନେ ପଥିକ ସେଇ ବାଟ ଦେଇ ଯାଉଥିବା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କଲେ ଯେ ଅପେକ୍ଷା କରି ସେ ଗୀତଟି ଶୁଣିବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ଆଉ ସେ ଗୀତକୁ ଉପଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ, ତାର ଯେଉଁ ମ୍ୟୁଜିକ୍, ତାର ଯେଉଁ ସ୍ୱରକୁ ଉପଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ଧୀରେ ଧୀରେ ସେଇ ବାଟ ଦେଇକି ଯିବା ପାଇଁ, ନଟ୍ ଡିଷ୍ଟର୍ବିଂ ଦ ଗାର୍ଲ, ଆଉ ତାକୁ ଡିଷ୍ଟର୍ବ ନ କରିବା ପାଇଁ। Alone she cuts and binds the grain and sings a melancholy strain. Oh, listen, for the vale profound is overflowing with the sound. Because in this second stanza, the girl cuts and binds alone. At the same time, she is also singing a pathetic song. By her song, the whole deep, wide valley is overflooded. ଏଠି ଏଇ ଦ୍ୱିତୀୟ ପାରାରେ କବି କହୁଛନ୍ତି ଝିଅଟି ଏକା କାଟୁଛି ଏବଂ ଗୀତ ବୋଲୁଛି। ଯେଉଁ ଗୀତଟି ବୋଲୁଛି ସେ ଗୀତଟି ଗୋଟିଏ
ଦୁଃଖର ଗୀତ ବା କାରୁଣ୍ୟ ଗୀତ। ଆଉଟା ଗୀତରେ ସେଇ ଭ୍ୟାଲି ଓଭରଫ୍ଲୋରେ କ'ଣ ଯେମିତି ଆମ ନଈ ଉଛୁଳି ପଡ଼େ ସେମିତି ପାର୍ବତ୍ୟ ଶିଖର ତା ଗୀତରେ ମର୍ମାହତ ହେଉଛି। କବି ଏକଥା ବର୍ଣ୍ଣନା କରୁଛନ୍ତି କିଏ ନା ୱିଲିୟମ୍ ୱାର୍ଡସୱାର୍ଥ। No nightingale did her chant more welcome notes to wear bands or travels in some shady haunt among Arabian sands. In third stanza, the William Wordsworth says, the sweet song of the girl is sweeter the nightingale who sings pleasant song to the tired travelers in the cool and shady place of the Arabian sands. The sweet song of the nightingale touched the heart of the tired travelers, but the girl's song is better than song of the bird. ଏଠି କହୁଛନ୍ତି କବି ଝିଅଟିର ଯେଉଁ ସୁମଧୁର ଗୀତ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ପକ୍ଷୀ ତାର ଗୀତ ଠାରୁ ଆହୁରି ଆମୋଦଦାୟକ। ଯେମିତି ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ପକ୍ଷୀ ପଥିକମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ପଥିକମାନେ ବୃକ୍ଷ ଛାୟା ତଳେ ବସିକି ଥଣ୍ଡା ପବନ ପାଉଥାନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଆରବିଆନ୍ ସମୁଦ୍ର କୂଳରେ ହଉ ସେଠି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଇଏ ପାଉଥାନ୍ତି ତାଠାରୁ ଅଧିକ ଆନନ୍ଦ ଦେଉଛି। ତେଣୁ କବି ଏଠି ସୂଚାଇ ଦେବାକୁ ଚାହିଁଛନ୍ତି ଯେ ଝିଅଟିର ଗୀତ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ର ଗୀତ ଠାରୁ କୌଣସି ଗୁଣରେ କମ୍ ନୁହେଁ। A voice so thrilling never was heard in springtime for the cuckoo bird, breaking the silence of the seas among the farthest herb brides. In spring season, the sweet voice of the cuckoo is very heart-touching, but the song of the girl is more emotional, heart-touching than that which breaks the silence of the sea among the very group of islands. ଏଠି ୱିଲିୟମ୍ ୱାର୍ଡସୱାର୍ଥ କହୁଛନ୍ତି ବସନ୍ତ ଋତୁରେ କୋଇଲିର ଯେଉଁ କୁହୁଟାଣ ଯେପରି ହୃଦୟକୁ ସ୍ପର୍ଶ କରେ, କିନ୍ତୁ ଝିଅଟିର ଗୀତ ଏପରି ହୃଦୟକୁ ଟଚ୍ କରୁଛି ବା ହୃଦୟସ୍ପର୍ଶୀ ଗୀତ ବୋଲୁଛି ଝିଅଟି, ଯାହାକି କୋଇଲିର କୁହୁଟାଣ ସ୍ୱର ଠାରୁ ଅଧିକ। ଏବଂ କୋଇଲିର କୁହୁଟାଣ ସ୍ୱର ଯେପରି ସାଇଲେନ୍ସ ବା ନୀରବତା ମଣିଷମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଆଣେ, ଏଠି ଝିଅଟିର ଗୀତ ପୁରା ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ନୀରବତା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନୀରବତା ମଧ୍ୟରେ ରଖିପାରୁଛି। Will no one tell me what she thinks? Perhaps the plaintive numbers flow for old unhappy far off things and battles long ago. In this stanza, the poet says, the poet, unable to understand the theme of the girl's song, he asks others to tell him what the girl is singing. Lastly, the poet imagines that it is a very pathetic song related to some unhappy accident of past or the battles which were fought long ago. ଏଠି କବି ସୂଚାଉଛନ୍ତି ଏ ପାରାରେ କବି ଅସମର୍ଥ ପ୍ରକାଶ କରୁଛନ୍ତି ବୁଝିବା ପାଇଁ ଯେ ଝିଅଟି କାହିଁକି ଏ ପ୍ରକାର ଗୀତ ବୋଲୁଛି। ତେଣୁ ସେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଯେ ଝିଅଟି ଏ ପ୍ରକାର ଗୀତ ବୋଲିବାର କାରଣ କ'ଣ। ଶେଷରେ ସେ ନିଜେ କଳ୍ପନା କରୁଛନ୍ତି କବି ୱିଲିୟମ୍ ୱାର୍ଡସୱାର୍ଥ ଯେ ଏ ଯେଉଁ ଗୀତଟି ଏ ଯେଉଁ କାରୁଣ୍ୟ ଗୀତଟି ବୋଲୁଛି, ଏହା ନିଶ୍ଚିତ କୌଣସି ଗୋଟିଏ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ବା ଗୋଟେ ଅନାହାପି ଦୁର୍ଘଟଣା କଥା ଅତୀତର, କିମ୍ବା କୌଣସି ଯୁଦ୍ଧ ହେଇଛି, ବହୁ ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଗୋଟେ ଯୁଦ୍ଧ ହେଇଛି ଯେଉଁଥିରେ କି
झीटी क्षत विक्षत होती कि कौन दुर्घटनार सम्मुखीन होती से बोलुची और is it some more humbly familiar matter of today, some natural sorrow, loss or pain that has been and may be again. बेटी कवि विलियम वर्ड्सवर्थ, the poet imagines that the song might be related to familiar day-to-day matter. Further, he hopes that it might be related to natural calamity, loss or pain that happen or may happen in future. एटी विलियम वर्ड्सवर्थ निजे कल्पना कर जो गीतटी झीटी बोलुची तार फैमिली पारिवारिक जीवन में डे टू डे मैं दैनन्दिन जीवन में पारिवारिक जीवन में किसी घटना होता कि से प्रकार आशा कर कौन सी नेचुरल कालामिटी माने दैवी दुर्विपाक होता जो किसी लॉस करची कि पेन जंत्रणा पाई जहाँ किसी घटी कि आग को भविष्य किसी दुख तापाई आसब से गीतटी बोलुची बोली. नेक्स्ट, व्हाट एवर द थीम द मेडन sang as if your song could have no ending. I saw her singing at your work and over the sickle bending. The poet said, whatever the theme of the song may be, but it seems as if your song had no ending. The poet saw your singing while reaping the grains over skill. तार अर्थ होची ये कवि विलियम वर्ड्सवर्थ कहते व्हाट एवर मे बी थीम से जो गीत बोलता ना कहीं इट मे बी बट इट सीम्स आज सत जमी ता गीत हार्ड नो एंडिंग ता गीतर कौन सी शेष ना. द पोएट्स स कवि देखुं से गाँची एवं तार हाथ धरता दार धरिकी ता शस्य क्षेत्र में धान काटुची. आई लिसन मोशनलेस एंड स्टिल एंड एज आई माउंटेड अप the hill, the music in my heart I bore, long after it was here no more. Last stanza William Wordsworth कहते the poet listened to the girl's song silently. After that he started climbing the hill. The songs of the girl echoed his heart again and again, but he could not. शेष कवि कहते तार गीत कवि शुणिले नीरवतार सहित किसी समय पर यात्रा जो पहाड़ चढ़ा आरंभ करदे आउ गीतर झीटर गीत हृदय को हृदय मध्य प्रतिध्वनित होता बारंबार बट ही कुड नॉट किंतु से अटकी पारे ना. दिस इज द end of the topic, the solitary reaper.